Goodemorjes. Jo, wie freien ons, hia häa to komen vondoag zemorjes. Wie sent hia aul een Stoot nich jewast. Wie sent een Deel Jesechte, waut wie aul nich mea kjanen. Een Deel kjanen wie noch, oba sent aul een Deel, waut wie nich mea kjanen. Un daut es goot, Dinja passieren, Dinja endren. Un daut es goot. Ieeschtens, Pedro un Lisa schekjten een Gruss met, Pedro un Lisa Neufeld schekjten een Gruss met fa de Kjoakj hia. Un jo, mie freit daut emma, aun Sindachsmorjes no de Kjoakj to komen. Daut es een Säajen, daut wie sinjen deeden, daut es een kjliena Väaschmack von woo daut noch mol woat sennen, wan wie woaren em Himmel nengonen. Un daut es werkjlich, wan wie no de Kjoakj komen, wie komen Jemeenschoft to haben, eena met dän aundren un met Gott toop. Wie kjennen Jemeenschoft haben tus auleen, wie kjennen Dinja auleen doonen. Oba daut jeit emma scheen, wan wie met Frind toop kjennen, met aundre Breeda un Sestren toop kjennen dän Harn lowen un priesen. Un daut es werkjlich eene Freid. Un daut es bloos een kjliena Väaschmack von woo daut noch mol woat sennen, wan wie woaren doa em Himmel sennen, wua wie Gott woaren lowen un priesen fa emma. Un ekj well bloos noch sajen, daut wie nämen doa, wan jie nich jewist haben, wie nämen doa en Milverton bie de Kjoakj wellich Jast opp. Wie nämen doa jieren Jast opp. Soo bloos wan jie daut nich jewist haben, dan weet jie daut nu. Un daut es goanich wiet to foaren, es eene haulwe Stund to foaren, daut es een kort Enj to foaren, daut es kjeene Sach, Sindach Vemeddach tiedich oppstonen, kort Enj to foaren. Daut es sea scheen, wan eena mol tiedich oppstonen deit un dan zemorjes wajchfoaren deit. Soo. Jo, un veleicht woa jie han opp waut aundret veloten, aus ekj hia well väabrinjen vondoag zemorjes. Un jie woaren denkjen, aulsoo, opp waut woaren de Menschen sikj veloten? Ooda waut wellen see hieren? Un veleicht es daut waut aundret, aus jie woaren opp jeräakjent haben. Von waut ekj räden well, es von Rechten, von twee Rechten, twee Judgments. Un daut es een Dinkj, wua wie veleicht nich jleichen too sea von to hieren ooda too foaken. Daut hieet sikj gaunz goot sea scheen, weet jie, wan wie no School gonen, hia no School gonen, daut es emma een Examen, daut es emma de Final Exam. Un wan dise Tiet hia woat to Enj sennen, doa woat uk een Final Exam sennen, doa woat een Jerecht sennen, doa woaren twee Jerecht sennen, doa woat een Jerecht sennen un dan woat daut tweede Jerecht doa sennen. Un de Bibel rät uk von twee Oppstonen, daut es daut ieeschte Oppstonen un daut es daut tweede Oppstonen. Un ekj well opp kjeenen Wajch irjentwäm proowen to grulen, fa daut Jerecht, waut doa kjemt, oba wie kjennen verwoats kjikjen doano. Oba daut Wichtichste es, daut wie reed sent, daut wie nich woaren aun daut tweede Jerecht komen. Daut es daut Wichtichste. Un Gott haft daut mäajlich jemoakt, daut wie nich derwen aun daut tweede Jerecht nenkomen. Un daut es, waut ekj well von räden. Un dän Thema, de Titel, waut ekj de Bootschoft jejäft hab, es: Waut woat dien Loon sennen? Weet jie, wie haben de Jeläajenheit, waut fa dän Harn to doonen, ooda bäta jesajcht, dän Harn loten Dinja derch ons doonen. Weet jie, nu woa wie fa beloont woaren. Un daut es de Titel von de Bootschoft: Waut woat dien Loon sennen? Un wie läsen väl von daut Jerecht, wan eena daut een Thema studieren, dan finjt eena boolt, es väl von jeschräwen, väl mea aus eena jrod soo jewist haft. Un dit es uk eent, daut Rechten. Wie läsen von Aunfank aun en de Bibel aul. Daut ieeschte, ekj well mearere Varschen bloos läsen un dan no däm met von dee Dinja vetalen un met kjikjen, woo daut woat sennen. Weet jie, wan dise Tiet woat to Enj sennen, dan woat, wie läsen von, daut Gott woat eene niee Ieed moaken, eenen nieen Himmel moaken. Oba ea hee daut doonen woat, woat een Jerecht komen, wua hee aules rechten woat. Ieeschtens, Judas, Varsch 14 un 15, doa läs wie: Henoch, de säwende von Adam, haud von dise Menschen aul em Verut jesajcht: Kjikj eemol, de Har kjemt met väl dusent heilje Enjel, om Jerecht to hoolen un aule Gottloose fa äa gottlooset Läwen to strofen, wuamet see gottloos jewast sent, un uk fa aul dee frache Wieed, dee de gottloose Sinda jäajen am jerät han. See hia, daut es gaunz aum Aunfank, wan wie von Henoch läsen, daut es aul en 5. Mose, wua wie von am läsen, un hee haud dan aul jesajcht, daut doa wudd een Jerecht komen. Un dan Liera, Kapitel 12, Varsch 14, doa sajcht et: Gott woat aule Sachen, aules waut uk vestoaken es, auf Goodet ooda Schlajchtet, rechten. Gott woat aules rechten. Aule Menschen woaren jerecht woaren. Christen, uk gottloose Menschen, aule woaren jerecht woaren. Un dan, wan wie en daut Niee Tastament aunkomen, ieeschtens Hebräa 9, Varsch 27, doa läs wie, un ons es daut bekaunt, daut de Mensch es daut eemol jesat, daut es soo bestemt, daut hee eemol stoawen woat, un dan kjemt daut Jerecht. Un Paulus sajcht en Aposteljeschicht 17, Varsch 31, sajcht hee: Wiels hee haft een Dach bestemt, aun dän hee de Welt met Jerajchtichkjeit rechten well. Daut hia opp Ieed woat foaken jerecht, wan doa Kort es, de Rechta, dee daut rechten, sea foaken woat doa oajch jerecht. Oba hia läs wie von, wan Gott woat rechten, un hee woat nich selfst, hee haft daut aula dän Sän äwajäft, un hee woat met Jerajchtichkjeit rechten. Hee woat nuscht oajch doonen, wan hee woat rechten, daut woat aula rajcht sennen, waut hee woat doonen. Un dan, wan wie äwagonen no Matäus 24, dit hieet sikj sea no daut, waut wie von Enoch aul räden deed. Matäus 24, Varsch 31 derch 34, sajcht: Wan de Menschensän en siene Harlichkjeit komen woat, un aule Enjel met am, dan woat hee opp sienen harlichen Troon setten, un ver am woaren aule Velkja toopkomen. Hee woat dee utenaundadeelen, soo aus een Hoad de Schop von de Bakj deelt. Un hee woat de Schop aun siene rajchte Sied stalen un de Bakj to de linkje Sied. Un dan, wan wie äwagonen no Openboarunk Kapitel 21, 20, Varsch 1 derch 6. Doa sajcht daut: Dan sach ekj een Enjel vom Himmel raufkomen, dee haud dän Schlätel fa dän gruntlosen Aufgrunt un eene groote Kjäd en de Haunt. Hee jreep dän Droak, de oole Schlang, daut es de beese Fient un de Soton, un bunk am opp 1000 Joa. Hee schmeet am em Aufgrunt nenn un schloot dän too un trock een Säajel bowen äwa, daut hee nich kunn gonen de Velkja veleiden, bat de 1000 Joa äwa wieren. Nohäa mott hee noch eene korte Tiet loosjeloten woaren. Ekj sach Tronen, wua dee bowen sauten, dän daut Machtrajcht jejäft wia to rechten. Un ekj sach dee äare Seelen, dee wäajen äa Zeichnis fa Jesus un wäajen Gott sien Wuat wieren dootjemoakt worden, un dee nich daut Tia un sien Bilt aunjebät hauden, un dee sien Tieekjen nich aun Stieren ooda opp de Haunt jenomen hauden. Dee kjeemen toom Läwen un rejieren met Christus toop 1000 Joa. De aundre Doodje oba kjeemen nich wada toom Läwen, bat de 1000 Joa om wieren. Dit es de ieeschte Oppstonen. Soo hia läs wie, finj wie daut von de twee Oppstonen. Hia es daut ieeschte Oppstonen un dan daut tweede Oppstonen. Un dan Varsch 6 sajcht hee doa: Seelich un heilich sent dee, dee met de ieeschte toop oppstonen. Äwa dee haft de tweede Doot kjeene Krauft. Un see woaren Gott un Christus siene Priesta sennen un 1000 Joa met am toop rejieren. Soo hia kjemt daut nenn, daut wie nich woaren en daut tweede Jerecht nenkomen, ooda von dee sennen, waut woaren mank de tweede Sort sennen, waut woaren oppstonen. Un Gott haft daut aula mäajlich jemoakt. Hee woat rechten. Un ekj well ieescht met kjikjen no daut tweede Jerecht un uk daut tweede Oppstonen. Un dan no daut ieeschte. No daut ieeschte Oppstonen, uk no daut ieeschte Jerecht. De Bibel rät väl von Oppstonen. Wie weeten, daut Lazarus wia oppjestonen vom Doot. Oba waut passieed met am lota? Hee storf wada. Am wort vom Doot oppjewakjt, oba hee storf wada. Jesus stunt uk opp. Un daut sajcht ons, daut Jesus wia de ieeschta von de Doodje, waut oppstunt, nich wada to stoawen. Daut wia de ieeschta, waut doa vom Doot oppstunt, waut doa nich mea stoawen deed. De aundre, doa wieren uk aundre, aus Jesus wort vom Doot oppstonen deed, doa wieren aundre Heilje, waut met am toop oppstonen deeden. Un soo en een Senn, wan wie ons Gott hanjäwen, wan wie daut aunnämen, waut Jesus fa ons jedonen haft, daut hee jestorwen es, weetst du, Jesus wort uk jerecht. Hee wort jerecht fa miene un diene Sind. Daut Jerecht, waut mie un die trafen deed, daut wort opp am jelajcht. Un hee betold. En Hebräa 9:28 sajcht daut: Soo wort uk Christus eemol jeopfat, om väle Menschen äare Sinden wajchtonämen. Un Paulus sajcht ons en dän Korintabreef, daut Gott muak dän, dee von kjeene Sind wist, to Sind fa ons. Soo de gaunze Schult wort opp Jesus noppjelajcht, hee wort jerecht fa daut, waut ekj un du schuldich wieren. Un wan wie daut nu aunnämen doonen, weetst du, dan ha wie de Sechaheit, daut wie woaren mank de ieeschte sennen, waut doa woaren oppstonen. Un daut sajcht dan, äwa dee haft de tweede Doot kjeene Krauft. Un waut es de tweede Doot? Mucht veleicht froagen, waut es de tweede Doot? En Openboarunk 21, Varsch 8, doa finj wie daut, waut de tweede Doot es. Openboarunk 21, Varsch 8 sajcht: De Vesoagde oba un de Onjleewende un de Aufscheiselje un Merda un Hura un Zaubra un Aufjettadeena un aule Läajna woaren äa Plauz em Fiasee haben, dee met Schwäwelblit brent. Dit es de tweede Doot. De tweede Doot es de eewje Doot. Daut eewje Vedaumen. Daut es de tweede Doot. Woo froo kjenn wie sennen, daut Jesus daut haft mäajlich jemoakt, daut wie kjennen Poat haben aun de ieeschte Auferstehung. Daut de tweede Doot kjeene Macht haft äwa ons. Weetst du, daut sajcht, doa woat eene Tiet komen, wua dee woaren oppstonen, de ieeschte woaren oppstonen, veleicht dee, waut enjeschlopen sent en Christus, soo aus wie läsen en 1. Tessalonicha 4, Varsch 13 derch 18, daut wan de Herr woat komen, hee woat roopen, de Posaun woat jeblost woaren, un dan woaren dee, waut seelich en Christus jestorwen sent, dee woaren ieescht oppstonen. Un dan aul dee, waut doa noch läwen. Soo en eenen Wajch, wan wie dän Herrn aunnämen doonen, dan woa wie Poat haben aun de ieeschte Auferstehung. Entwäda wie dee aul jestorwen sent en Christus, ooda dee, waut doa noch läwen woaren, daut sajcht, dee woaren veendat woaren. En 1. Korinta 15, Varsch 51, 52, doa sajcht Paulus uk doavon. Un hee sajcht, daut woat en Uagenblekj passieren. De Trompeet woat jeblost woaren, un de Doodes woaren oppstonen, un dee, waut doa noch läwen, dee woaren veendat woaren. Un en Uagenblekj woat et passieren. Un woo froo kjenn wie sennen, daut Gott daut haft mäajlich jemoakt, daut wie kjennen Poat haben aun de ieeschte Auferstehung. Dan sajcht hee, haft de tweede Doot kjeene Macht äwa ons. Un daut es daut Wichtichste, Aulawichtichste, wua wie sellen secha moaken, daut wie nich woaren aun daut tweede Jerecht komen, daut wie woaren met dee sennen, waut daut ieeschte woaren oppstonen, un nich met dee, waut no daut 1000 Joa Rikj woaren oppstonen un dan jerecht woaren. Wiels daut Jerecht es bloos daut Uadeel utspräakjen, waut see, fa dee, waut daut Jeschenkj nich han aunjenomen, daut nich aunjenomen han, waut Jesus fa an jedonen haft. Un daut es de tweede Doot, daut es de eewje Doot, daut es fa emma un fa emma veloaren gonen. Un woo scheen es daut nich? Daut sajcht en Hebräa 9, Varsch 28, daut latste Poat doa. Doa sajcht daut, bie sien tweedet Mol komen woat hee nich wäajen Sinden wajchnämen komen, oba aul dee to raden, dee no am luren. Un miene Froag es, luascht du no Jesus sien Wadakomen? Wan hee woat wadakomen, dan woat hee nich komen toom sikj opfren, soo aus hee daut ieeschte Mol deed. Dan woat hee komen, dee to raden, waut no am luren, un dee to beloonen, waut am jedeent han. Un daut es, wua wie no luren kjennen. Onse Radunk es nu noch nich gaunz foadich. Wie sent nu aul jerat, wan wie ons dän Herrn han aunjejäft, wie sent jerat, oba doch, Onse Radunk woat foadich woaren, wan de Har woat komen, dan woa wie aultomal mol jerat woaren von dise Ieed, wua wie sent, wua dan woat aules nie jemoakt woaren. De niee Ieed, niee Himmel, wua aules woat scheen sennen. En Openboarunk 21, Varsch 8, doa sajcht daut dee, daut es Openboarunk 14, Varsch 13, sajcht et: Dan hieed ekj eene Stemm vom Himmel to mie sajen: Schriew: Seelich sent dee Doodje von nu aun, dee em Harn stoawen. Von nu bat Christus woat wada komen, wan wie reed sent, ooda wan dee stoawen woaren aun dän Harn, dan sajcht hee: Seelich sent dee von nu aun, waut doa seelich jestorwen sent aun dän Harn. Weet jie, en Johanes 5, Varsch 24, doa sajcht Jesus: Ekj saj junt de Woarheit. Wäa miene Wieed hieet un aun dän jleeft, dee mie jeschekjt haft, dee woat nich en daut Jerecht komen, oba dee es vom Doot toom Läwen jekomen. Dee woat nich en daut tweede Jerecht komen, wiels dee es vom Doot toom Läwen jekomen. Un mien Jebäd es, daut kjeena, wan hia irjentwäa es, waut sikj nich secha es, un de Jeist die trakjen deit, dien Hoat bumsen deit, doo hia nich rutgonen von doa, ea du daut secha jemoakt hast. Wie weeten goanich, aus wie noch eene Jeläajenheit woaren haben. Wie weeten goanich, aus wie daut woaren bat Tus moaken. Wie weeten goanich, woo schwind de Har woat komen. Nu aules, waut wie hieren un waut wie en de Bibel läsen, von de Tieekjens, waut en de latste Tiet woaren sennen, weet wie daut, daut wie sea dicht bie sent, wua de Har woat wada komen. Un woo scheen es daut nich, daut wie ons nich derwen ferchten doafäa, oba daut wie kjennen froo sennen. Ne Lieren. Paulus sajcht, opp Enj von sien Läwen sajcht hee: Ekj hab dän gooden Kaumf jekjamft. Dan sajcht hee: Ver wieda ons licht doa ne Jerajchtichkjeitskroon reed fa mie. Dan sajcht hee: Oba nich bloos fa mie auleen, oba fa aul dee, dee sikj doatoo freien, daut de Har woat komen. Un de Froag es, frei wie ons fa dän Harn sien Komen, ooda hab wie Angst, waut woat mien Loon sennen, woo woa ekj jerecht woaren? Woo wie wellen jerecht sennen, un woo jerecht wie wellen Deel haben, aun daut ieeschte ooda daut tweede, daut kjenn ekj un du ons vondoag wälen. Un dan trigj no daut ieeschte Jerecht. De Christen woaren daut ieeschte jerecht woaren. Daut sajcht ons en de Bibel, daut daut Jerecht mott met Gott sien Volkj aunfangen. Un waut woat daut sennen, wan dee von ons, waut dän Harn haben aunjenomen, wie sent wadajebuaren, un wie woaren ver Jesus stonen, un dee rechten woat? En 2. Korinta 5, Varsch 10, doa läs wie: Wie motten aula ver Christus sien Rechtastool komen, daut een jieda sienen Loon kjricht fa waut hee en disem Läwen jedonen haft, auf goot ooda schlajcht. Un hia rät daut nu to Christen, uk en 1. Korinta 3. Daut rät aula to Christen. Un daut sajcht, wie motten aula ver Christus sien Rechtastool komen. Oba wan wie doa nu woaren stonen, dee, wie waut Gott siene Kjinja sent, von waut woat Jesus to ons räden doa? Woat hee von onse Sinden räden? No, wiels daut hab wie aul kloa jemoakt. Wie haben dän Harn aunjenomen. Daut es verbie. Von waut, jleew jie, woat hee to ons räden doa? Hee woat to ons von daut räden, waut hee haft kunt derch ons doonen, woo wie am jedeent haben. Dit Jerecht es fa de Christen, waut am jedeent haben, dee woat beloont woaren fa waut emma wie jedonen haben. Wie wellen 1. Korinta 3 gonen, Varsch 10 derch 15, un veleicht rät dit veleicht met aula to Prädjasch ooda Kjoakjenleidasch. Wua Paulus haud de Kjoakj jejrindt un dän Grunt jelajcht, un dan sajcht hee, oba wie motten oppaussen, woo wie doa wieda bowen buen doonen. 1. Korinta 3, Varsch 10 derch 15. Doano aus Gott mie Jnod jeef, hab ekj dän Grunt jelajcht aus een weisa Bumeista. Een aundra but doa bowen wieda. Oba lot een jiedrem väasechtich sennen, woo hee doa bowen but. Kjeena kaun een aundren Grunt lajen aus dee, dee aul jelajcht es, daut es Jesus Christus. Dit es de eensje Grunt, om nom Himmel to komen, om daut eewje Läwen to haben, es dit de Grunt. Een aundra Grunt kaun kjeena lajen. En Aposteljeschicht 4, Varsch 12, doa läs wie uk, daut sajcht, daut ons Menschen es en dän Himmel sest kjeene Nomen jejäft, wuaderch wie kjennen seelich woaren, un daut es de Nomen von Jesus. Daut es de Grunt. Dan sajcht et, opp disen Grunt kaun maun met Golt, Selwa, diere Steena, Holt, Hei ooda Stroo wieda jebut woaren. Oba een jiedrem siene Oabeit woat ver dän Dach komen, de Jerechtsdach woat daut kloa moaken, waut bliewen woat. Wiels de Dach kjemt met Fia, derch daut Fia woat sikj wiesen, von woone Sort jiedrem siene Oabeit wia. Un wan daut, waut opp dän Grunt jebut es, de Fiaproow bestonen woat, woat deejanja Loon kjrieen. Wan oba irjentwäa sien Woakj vebrennen woat, dan woat hee Schoden lieden. Hee selfst oba woat jerat woaren, oba mau jrod soo aus ut däm Fia jeräten. Von waut wie hia läsen doonen, doa woat een Dach komen, wua doa aules woat jeopenboat woaren. Waut emma ekj jedonen hab, wua emma ekj dän Harn jedeent hab, woat sikj aula rutwiesen, aus ekj daut ut mie selfst jedonen hab, ooda aus ekj daut jedonen hab, om een Nomen to haben, ooda aunjeseenen to sennen, daut woat aula ver dän Dach komen. Un daut es fa een jiedrem een. Ekj jleew, wie denkjen doa sea foaken mol nich aun, daut de Dach woat komen, wua aules woat jeopenboat woaren, fa ons to seenen, fa aule Menschen to seenen. Wan jie Facebook haben, om jie dän Facebook-Account wudden doot moaken, daut auflaschen, daut cancelen, jleew jie, daut Google lascht daut auf? No. Daut woat kjeenmol aufjelascht. Goot, een poa Joa trigj lota doahan, jie woaren daut utfinjen, daut es aula doa fa de Menschen to seenen. Oba met Gott jeit daut väl wieda aus daut. Wie läsen en Matäus 12 von, daut wie woaren soogoa fa jieda onneedjet Wuat Räakjenschoft jäwen motten. Uk onse jeheemne Jedanken. En Reema 2, Varsch 16. Soogoa onse jeheemne Jedanken, waut wie jehaut haben, woaren jerecht woaren. Aules un aules woat ver dän Dach komen. Wan wie hia wudden eene Maschien haben, hia bowen, un wie kunnen een Mensch doa nensaten un dan derchdachen aun de Waunt naun, un dan daut aula wudd to seenen sennen, waut wie jesajcht hauden, waut wie jedonen hauden, aules, waut wie jedocht hauden. Wäa von ons wudd vondoag zemorjes wellen sennen, hia nopp to gonen un sikj doa derch to dachen loten? Ekj jleew, wie wudden veleicht aula ons doafäa wäaren. Veleicht wudden wie ieescht mol wellen, ieescht mol some Dinja oppriemen ooda trajchtmoaken. Oba daut, soo Gott woat. Gott sitt ons. Gott weet aules. Aules, waut wie denkjen. Wie weeten nich aules, waut een Mensch denkjt. Nich mol miene Fru weet, waut ekj aules denkjen doo. Oba Gott weet aules, waut wie denkjen, un dee sajcht soogoa, de jeheemne Jedanken, waut wie jehaut haben, woaren jerecht woaren. Soo de Froag es, waut woascht du fa een Loon haben, wan du doa woascht ver dän Rechtastool stonen? Wie haben aule Jeläajenheiten, waut to doonen, ons Schatzen opptosaumlen aum Himmel. Un daut es een Säajen. Wie haben hia aul een Loon, wan wie dän Harn deenen doonen. Weet jie, waut de Loon es, waut wie nu kjrieen fa dän Harn deenen? Noch mea to deenen. Un daut es een Säajen. Wan wie dän Harn deenen doonen, daut beschitzt ons von väle, väle Dinja. Weet jie, daut es een Jewäa en Efeesa 6, wua wie läsen von aule Jewäaren, waut Paulus sajcht, waut wie ons sellen opplajen. Un een von daut Jewäa, ekj denkj, wie foaken goanich aun, daut daut een Jewäa es. Un daut es daut Jewäa, wua daut sajcht, wie sellen ons daut Evangelium opp de Feet trakjen, soo aus Schoo. Aundasch jesajcht, wie sellen daut Evangelium metdeelen met aundre. Un daut es een Jewäa. Nu wudd wie veleicht froagen, na, woo kaun daut een Jewäa sennen? Wan ekj un du onsen Gloowen metdeelen, wie deelen daut Evangelium met aundre met, Daut woat ons von väle Dinja beschitzen. Daut jeft ons Moot, daut stoakjt ons Gloowen un daut jeft ons werkjlich eene jratre Freid aun dän Harn. Un doamet sell wie ons von sea väl beschitzen. Daut es een Jewäa. Un wie han aula, wie kjennen aula waut doonen. Enne Kjoakj es jenuach Oabeit fa aule Menschen. Un daut es wichtich. Ekj denkj emma soo, wuarom wudden Menschen nich wellen Jlieda woaren enne Jemeent? Eenje wellen nich een Jlied woaren, wiels dan woat an veleicht jefroacht woaren, nu waut to doonen. Wan ekj hia bloos hankom, nich een Jlied woa, dan sie ekj frie, kaun ekj komen, de Sterkjes, dan go ekj no Hus, kjeene Veauntwuatlichkjeit, kjeene Sorjen, daut mie woat jefroacht woaren, to waut doonen. Un daut es een sea leichtet Läwen. Oba waut woascht du dan fa een Loon han? Weetst, daut schaufst du doa em Restaurant. Wan wie em Restaurant nengonen un äten, wie foaren han, wie äten ons doa fein scheen saut. Un dan foaren wie fuat, kjeene Veauntwuatlichkjeit, nuscht. Wie wauschen nich dän Desch auf, wie fäajen nich ut, nuscht. Han absolut kjeene Veauntwuatlichkjeit. Han wada nuscht met daut Restaurant to doonen. Foaren wajch, han nuscht met daut to doonen. Oba soo saul daut nich enne Kjoakj sennen. Doa hankomen, scheene Bootschoften hieren, dan wajch foaren, wada nuscht met de Kjoakj to doonen han. Daut es nich, waut et saul enne Kjoakj sennen. Weetst, doa es Oabeit, doa es emma jenuach Oabeit. Un tus es daut uk nich soo. Tus halp wie onse Frues, wan see Äten moaken doonen, wie halpen, wua wie emma wie kjennen. Daut es aundasch aus em Restaurant. Wie halpen doa. Miene Froag es, woo väl deist du, woo väl best du opp Kjnees un bätst fa dee, waut doa daut Wuat prädjen doonen, dee halpen daut Äten reed to moaken, waut dee reed moaken fa junt aun Sindachsmorjes? Weetst, dee woaren een Loon kjrieen doafäa, wan dee daut doonen. Un soo sent doa väle, väle aundre Dinja, waut wie doonen kjennen. Wie derwen nich, eenjemol jäwen see väa, well, ekj weet nich, waut miene Gow es. Woo kaun ekj weeten, waut miene Gow es? Ooda aundre sajen, ekj hab kjeene Gow. Wie han aula Gowen. Wie han aula Talenten. Eenjemol es de Trubbel, waut wie han, wan wie ons nu waut jefroacht woaren, ons es daut too jerinj. Wie wellen een Aumt han, ooda irjent waut jratret doonen, dan jo, oba hia een kjlienet Dinkj, daut es ons too jerinj. Daut es met aus de eena, waut een Talent jekjräajen haud, dän wia daut too jerinj un hee jinkj un begroof daut. Un waut wia sien Loon? De Bibel sajcht, wäa doa haft, dän woat mea jejäft woaren, un wäa doa nich haft, von dän woat noch daut jenomen woaren, waut hee haft. Un waut kjenn wie doa lieren? Wan wie daut doonen, wan wie daut doonen, waut wie kjennen doonen, dan woat Gott ons mea jäwen. Wan wie bloos daut doonen, soo kjlien aus daut es, wan wie gonen Toilets rein moaken, wie doonen daut met frooet Hoat, von gaunzem Hoat, soo aus wie daut fa dän Harn doonen, Gott test ons emma aun de kjliene Dinja. Un dan, wan hee daut sitt, daut wie tru sent, un wie doonen daut von Hoaten, dan jeft hee ons een bät mea. Un dan, wan hee daut sitt, wie sent doa tru, dan jeft hee ons een bät mea, un soo daut nemt hee ons wieda Staup fa Staup. Daut es krakjt aus wan jie doa opp Stairs nopp gonen. Jie staupen kjeenmol nich von unjen doa bowen opp de hechste Staup nopp. Jie fangen von unjen aun, eene Staup, dan de tweede, un soo daut, waut jie bowen sent. Un daut es wua Gott ons proowen deit. Gott prooft ons emma aun de kjliene Dinja. Un wan wie aun de kjliene Dinja nich tru sent, wuarom, jleew jie, saul hee ons dan mea jäwen? Un wan wie wellen weeten, waut onse Gowen sent, een Wajch daut uttofinjen es, daut to doonen, waut ekj kaun doonen, un dan woat sikj daut utwiesen. De Gowen wiesen sikj rut, de Kjoakj sitt daut. Wan wie nuscht doonen, well, dan kaun de Kjoakj daut nich seenen, waut onse Gowen es. Wan wie dee vestäakjen, well, dan sent dee nich to seenen. Oba wan wie daut doonen, waut ons enn es, waut ons scheen jeit, waut wie kjennen doonen, daut bewiest sikj rut. Väl mol es daut fa de Kjoakj, de Menschen rom ons kjennen daut bäta seenen, waut onse Gowen sent, aus wie selfst. Soo, wie kjennen aula waut doonen. Un de Froag es, waut woat dien Loon sennen, wan du woascht ver dän Rechtastool stonen? Best du tofräd, wan du daut bloos woascht doa enne Däa moaken em Himmel? Ooda kjikjst du forwards no een Loon? Ekj jleew, eenen Dach, woa wie ons veräakjnen. Soo aus wie en Matäus 24 doavon läsen doonen, woo dise Menschen, woo Jesus von räden deed, hee sajcht, dee woaren sajen: Herr, wanea sagen wie die hungrich un jeewen die to äten? Herr, wanea sagen wie die darschtich un jeewen die to drinkjen? Un aul dise Dinja rieecht hee opp un dan sajcht hee: Ekj saj junt de Woarheit. Waut emma jie jedonen haben to eenen von dän Jerinjsten, daut hab jie mie jedonen. Wan wie ons doa nenstalen doonen, wan wie doa woaren sennen, un Menschen woaren no ons komen un sajen, wie kjennen een Säajen sennen, bloos met ons Läwen, oprechtich fa Gott läwen, un Menschen bemoakjen ons. Un sea välmols, wie woaren uk goot han. Weetst du, välmol, wan wie waut doonen, daut woat goot emma aunerkjant von de Menschen. Un daut es een Doont. Daut meent nich, daut et woat aunerkjant woaren aun jenen Dach. Hia woat daut nich emma aunerkjant woaren. Eenjemol woat et äwaseenen. Eenjemol, doa woat väl jedonen, waut fa de Menschen goanich to seenen es. Ooda soogoa de Dinja, waut to seenen sent, dee woaren eenjemol äwaseenen. Oba Gott sajcht, waut emma wie doonen fa dän Harn, daut woat nich onbeloont bliewen. Wan wie nu wudden doa sennen, un somebody kjeem doa han un säd to ons: Ekj sie soo dankboa. Ekj beobacht dien Läwen. Un daut brocht mie waut doa, daut ekj wull daut han, waut du hast. Un daut soo wie hia sent vondoag. Un soo woaren väle, väle Dinja sennen. Ooda de aundra woat sajen: Wäajens du dien Gloowen met mie metdeelen deetst, sie ekj hia, wua ekj sie. Because du deelst dien Gloowen met mie met un du weest mie en Gott sien Wuat, woo ekj kaun to daut eewje Läwen komen, un wäajens die sie ekj nu hia. Weetst du, de Beloonunk, doa woat eene Beloonunk sennen. De Froag es, noch eemol, woascht du een Poat han von dee, waut daut ieeschte woaren oppstonen, ooda woascht du een Poat han von dee, waut daut latste woaren oppstonen? Soo aus ekj ieescht säd, wan du die nich secha best, un de Jeist die trakjen deit, ekj bäd die, go hia nich rut, moak secha. Froag irjentwäm no Help. Kjeena kaun eenen aundren Mensch raden, oba hia sent jenuach Menschen, waut junt kjennen wiesen aun Gott sien Wuat, woo jie daut kjennen secha moaken. Wie weeten nich, wanea Jesus woat wadakomen. De Tiet es nu, wua wie ons kjennen dit Loon vedeenen. Wan ekj trigjdenkj aun mien ieejnet Läwen, aus wie ons Hus mol koften, meist 20 Joa trigj, wan ekj nu trigjkjikjen doo, ekj haud kunt väl bäta doonen aus ekj kunn. Ekj haud aul lang kunt met daut, waut ekj vedeenen deed, haud ekj aul lang kunt ons Hus gaunz betolen, oba ekj wia sea onwies met mien Jelt, jinkj doa nich rajcht om. Oba waut verbie es, kjenn wie nich trigjmoaken. Oba wie kjennen vondoag dän Dach, vondoag aunfangen un von nu bat de Har kjemt, doaropp schaufen un ons een Loon vedeenen. Un daut wie nich woaren doa met ladje Henj nenn gonen. Wie sinjen foaken daut Leet: Mott ekj gonen met ladje Henj? Kjeene eensje Gow am brinjen kjennen, kjeene eensje Seel am brinjen kjennen. Soo, de Froag es, waut woat dien Loon sennen? Un met dee Froag well ekj junt loten. Un mucht Gott sien Wuat säajnen, mucht wie daut iernst nämen un werkjlich sieekjen, de Jeläajenheit sieekjen un daut doonen, waut wie kjennen. Un dan seenen, wua Gott ons woat hanleiden. Un Gott woat, un Gott well ons brucken, mie un die. Hee well ons aula brucken. Wie aus eene Kjoakj, wie sent nich bloos een Oarm ooda een Been. Krakjt soo aus een Kjarpa väl Jläda haft, un dee schaufen aula toop, krakjt soo es et enne Kjoakj. Dee schaufen aula toop, un wan jieda Jliet daut deit, waut hee kaun doonen, waut hee saul doonen, dan schauft aules sea fein. Un, you know, aum Enj, wua wie een Loon haben, un daut aulajratste es, daut wie woaren met Christus sennen fa aule Eewichkjeit. Un Jesus haft daut betolt. Un Gott sajcht: Ekj well nich, daut eena woat veloaren gonen, oba ekj well haben, daut aula sellen to daut eewje Läwen komen. Un daut haft Jesus reed jemoakt, betolt. Hee wort jerecht fa onse Sinden. Un nu licht et aun onse Sied, aus wie daut aunnämen ooda nich. Gott woat kjeen Mensch enne Hal nenschekjen. De Mensch, waut woat enne Hal nengonen, dee jeit doa nenn, wiels hee haft sikj daut soo jewält, dee haft daut Evangelium nich aunjenomen. 1. Tessalonicha 1, 2. Tessalonicha, doa läs wie uk von, daut wan de Har woat komen, dee to strofen un dee to vedaumen, waut de Woarheit, waut ons raden kunn, nich aunjenomen hauden. Un dan sajcht, dee woaren fa emma un emma jestroft woaren, jetrant woaren von Gott, un Gott haft daut betolt. Wan wie secha moaken, wan wie ons noch nich secha sent, wua wie stonen, daut wie woaren mank dee sennen, waut daut ieeschte woaren oppstonen, un dan woa wie dän Harn deenen met aules, waut wie haben, soo aus Paulus sajcht en Kolossa 3, waut emma jie doonen, doot daut von Hoaten. Un doot daut soo, aus wan jie daut fa dän Harn doonen. Doot daut nich soo, aus wan jie daut fa Menschen doonen. Waut emma jie doonen, doot daut soo, aus wan jie daut fa dän Harn doonen. Lot ons noch toop bäden. Leewa himlischa Voda, ekj kom ver die, ekj dank die, Gott, fa diene groote Leew. Un daut du daut mäajlich jemoakt hast, daut wie kjennen die deenen, ieeschtens, daut wie kjennen daut eewje Läwen haben. Ekj dank die, Herr Jesus, daut du wellens wieescht, de Schult opp die to nämen, dee mie un aule Menschen trafen deed. Un Voda, ekj dank die, daut du hast ons daut jeopenboat, daut wie daut haben kunt enseenen, woo wie kjennen von onse Sindenschult frie woaren, daut du daut betolt hast. Un ekj bäd, Gott, daut kjeena, waut hia vondoag bennen es, wäa daut noch nich haft, daut dee woat von hia gonen, onen daut secha to moaken, wua hee steit. Un soo, Voda, ekj bäd uk, daut du ons wurscht halpen, jenuach Krauft jäwen, die to deenen, soo lang aus wie läwen, bat du kjemst, un dan verwoats kjikjen no dän Loon, waut du fa ons reed hast. En Jesus sienen Nomen. Amen. Beschwerden, auf immer von uns fliehn. O süßes Heim, droben in der ew'gen Ruh. O süßes Heim, droben in der sel'gen